Dutanguranye rero kuberekana cane cane uburyo ukuntu ibijanye no kunyonga amamoto ababikora muri UAE, cane cane muri Dubai, biba vyifashe. Aha abashitse bariko barakora bafise imbuga, aha bashitse mu mbuga ivyo bita ama order, bisonera amatelefone yaho, agatora telefone akaraba parika akarindira nyene kurya kw'abandi bamotari ashobora guterama. Nkuba aravye muri telefone iraje arayemeje, ngiyo ashobora kuba ayifise muri telefone, mwamaze kuba muvyibonera. Arahejeje kuraba resitora, nta kindi akora aca atora iyo box. Bikenewe cane kuko bagusaba ko ari ibintu biba bifise isuku. Uburyo utegerezwa kubikora ni ibintu utegerezwa gukora n'isuku, wambaye neza, utegerezwa kuba wambaye umwambaro aho niyo nkofero, ategerezwa kuba yambaye inkofero y'iryo shirahamwe nyene. Aba ariko aragenda kuri resitora, bisaba kuba uhazi, bisaba kuba uhazi kuko iyo utahazi birakugora, biragusaba kubaza. Ushitse kuri resitora ukaraba muri telefone ugafyonda ugashirako washitse kuri resitora ukinjira. Ariko kandi ico twokumenyesha nuko iyo ibaye ready, ni ukuvuga bahejeje kuyitegura, ngivyo bakakwereka ko bahejeje kuyitegura, ukagenda barayimuhaye, aca ashira muri box neza. Ubona ko ari ibintu bifise isuku, haba ubishiriye abantu biyubashe bameze neza, kandi urabona ko umuntu aba yambaye neza protection yikingiye. Aca agenda aranyarukanga kuko aba afise umwanya bamuhaye wo gushika aho hantu, aca gutora imoto hama agaca abika neza. Ikindi gikorwa bagira akore nico guca ashika rero kuwayishiriye, aca ashiramwo location ibirimwo muri application nyene. Oya, aho rero yarafyonze ari video ati customer ya ahaza kuhafyonda ako kanya okay, location ashizemo location, yaciye akoresha bitatu GIS, ngiyi iraje, ahaca kuri iyo location rero.